Sura del hombre. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. ¿Acaso no hubo un tiempo para el hombre en el que no fue nada, ni siquiera un recuerdo? إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Es verdad que creamos al hombre a partir de una gota de esperma eyaculada, como una prueba para él, y lo hicimos con capacidad de ver y oír. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Y lo guiamos al camino, agradecido o ingrato. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Y para los incrédulos hemos preparado cadenas, argollas y un fuego ardiente. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. Los creyentes sinceros beberán de una copa cuya mezcla será kafur. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Fuente de la que beberán los siervos de Alá y a la que harán manar cuando y como quieran. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Ellos cumplían las promesas y temían un día cuyo mal se desatará. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Y daban de comer a pesar de su propia necesidad y apego a ello, al pobre, al huérfano y al cautivo. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. No os alimentamos sino por la faz de Alá. No buscamos en vosotros recompensa ni agradecimiento. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Realmente tememos de nuestro Señor un día largo, penoso. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Alá los habrá librado del mal de ese día y les dará resplandor y alegría. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Su recompensa por haber tenido paciencia es un jardín y seda. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. En él estarán recostados sobre lechos y no verán solana ni helada. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. Las sombras estarán sobre ellos cercanas y sus frutos bajarán sumisamente. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. Se circulará en torno a ellos con vasijas de plata y copas que serán cristal. قوارير من فضة قدروها تقديرا. Cristal de plata, cuyas proporciones habrán medido con exactitud. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. En él
se les dará de beber un vino cuya substancia será jengibre. عينا فيها تسمى سلسبيلا Y habrá una fuente llamada Salsabil. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا Y circularán en torno a ellos muchachos que tendrán para siempre la misma edad. Al verlos, los tomarás por perlas esparcidas. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا Y cuando veas a los que allí están, verás deleite y un gran reino. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا Llevarán vestidos de raso verde y de brocado. Irán adornados con brazaletes de plata y su Señor les dará de beber una bebida pura. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا Esto es una recompensa que os corresponde. Vuestro esfuerzo ha sido agradecido. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا Hemos hecho que descendiera el Corán sobre ti gradualmente. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا Así pues, ten paciencia con el juicio de tu Señor y no obedezcas al que de ellos es malvado e ingrato. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا Y recuerda el nombre de tu Señor mañana y tarde. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا Y por la noche, póstrate ante Él, glorificándolo un largo periodo de ella. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا Es cierto que estos aman la vida fugaz, dejando a sus espaldas un día grave. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا Nosotros los hemos creado y hemos fortalecido su constitución, y cuando queramos, pondremos en su lugar a otros semejantes a ellos. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا Esto es un recuerdo. Quien quiera, que tome un camino hacia su Señor. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما Pero no querréis, a menos que Alá quiera. Es cierto que Alá es conocedor y sabio. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما Introduce en su misericordia a quien quiere. Los injustos tendrán un doloroso castigo.